kwa Nzambi wa se dieto, ye kutwala mwana mpela, ni kwa Tata yeto, kwa yeto. Se, Mwana, Mwanda Mpela. Amen. Na nkumbu ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. Tolandi mateya ya mama pasteur. Mama ayaki na batemo ya Bayuda, ake na mibeko. Mikanda na ye ya suka toyoki tobomba, tosalela mpo na mokolo wana tobika. Fête ya Papa Kisonge. Toyebi que Papa Kisonge abotamaka na 1914. Mais na 1910, likambo eyaki awa na Afrique, étoile emonanaki oyo ememaka bakonzi na 1910. Totali mpe na 1910, Tata Simon Kimbangu alobaki e ya kobotama lisusu na 1918. 1914, oyo ya Kisonge, ke ebandaki na mokili. Oyo ebandaki ke Tata Simon Kimbangu, bakoya na misato. Papa Kisonge, Papa Dialungana, Papa Dialungana Mutima. Ntango mpe ebandaki, mpasi ezalaki. 1916, Papa Mababa akotaki. Na 18, Papa Dialungana Mutima, guerre mpe esili. Na 21, Tata Simon Kimbangu abandaki mosala. Elakisi mpe koya na ye, makambo na biso ezwi mpela lokoso mwindu. Mosala emonani ya makasi, bato basepelaka mingi. Mpe na mosala ya Tata Nzambe, bitumba mpe ezalaka mingi. Ndenge tolobaka que ennemi mwana ya ndako, aza moto ya ndako. Ye nde azali kofinga. Bamindele babandi koya kosala enquête. Mais oyo bazali kofundela ye na makambo que ye bato bafutaka mpako te. Mais ntango batali carte na ye, mpako ezali. Bamoni que bakosi ye makambo. Menace eyaki ndenge aza kosala mosala na ye. Le 6 juin, balekaka ye. Même lokola ezalaki date na bango te, bakokaka te. Ndenge toyebi lisolo. Nkolo na ye akokanga le 12 septembre 21. Ndenge tozali na discours, Papa Kisonge, mwana 7 ans, ye akangami. Papa Dialungana, 5 ans, akangami. Papa Dialungana Mutima, 3 ans, akangami na mama Mwindu. Papa Kisonge, ye akangami liboso. Bapapa bango mibale batikala awa na mama Mwindu. Nsima nde Papa Dialungana akangaka na Boma. Na ndenge toyebi histoire, ndenge tolobi te, bitumba. Na likambo ya malamu, bake kofunda, bake koloba, akangi 30 ans na boloko. Oyo bakendaka na bango 40 ans na boloko. Bamama Mikala, bango bazongaka après. Elakisi mpe bitumba. Toye komona mpe na ntango bapapa babandi bitumba na bango, bapapa basali mingi, kobanda na 60, kotika batikaki biso, bakomisaki bango mingi, kosala bango makambo. Papa Daniel alobi boye, Papa Daniel asali boye. Baza koluka ye butu moi po baboma ye. Biso bato bakisi yango. Na banani? Bana ya ndako, toujours. Bo tozosala, bamoni yango, kende kofunda, koloba makambo zanga ntina. Nzambe abatelaki bango kino baye kotika biso. Mais entre-temps, tata Mfumu a Mbanda, ye azalaki mpe ya suka. Tikalaki kokanga likambo. Ye nde batikaki, azalaki na biso ntango na ye. Mais ntango azalaki na Kinshasa na 11 mois, ngai natikala na ndako. Balobi na mokonzi, Nkamba eza na minduki ebele. Babomba minduki na Nkamba. Ntango wana papa na Kinshasa, Nkamba ezalaki na maboko na ngai. Basoda bayaki ebele, enquête mpo na Nkamba, kotala minduki ezali wapi. Yango bango, nini kaka, non, biso balobi awa minduki eza ebele, toye kotala. Basali ba enquête na bango, basali ba enquête na bango, basali jusque ya koloba ke tokota na mausolée. Ya bino na mausolée, bokota te, biloko mpe ezali te. Balobelaki ngai, bon, toke na biso, mais tomoni yango te. Parce que ba parrain ezosala mikolo oyo, esika likambo ebombani, bakoyeba. Batali na ndenge na bango ya solo, eloko ezali te. Mais bato bakende koloba ke minduki eza mingi na Nkamba, ezali kaka bato ya ndako. Tobengaka bakisi. Tozosambela, tozosambela na likambo mosusu kati na motema. Division ezalaka te. Mbeba ezalaka te. Likambo wana esalaki mpasi. Kino bazongaki, ngai nazali na Nkamba. Ntango bazongaki, ye mpe na Kinshasa, ke Nkamba bato baye awa, bakosala nini, tokombaka bana. Vraiment, na bango, biso totikali. Lelo oyo, yiki-yiki ekomi mingi. Kokabwana mpe ekomi mingi. Groupe, groupe, koyokana ezali te. Bato bakobimisa makambo moko, ezokoma ntina na gouvernement, na l'État. Mingi bazali libanda ya mabe. Et biso tozali contre na biso kuna. L'État azali kaka l'État. Mobeko ya liboso ya l'État, tosa, pardon, mobeko ya liboso ya lingomba, tosa l'État. L'État azali liboso, tolandi oyo likambo bakoko na biso bamonaki mpasi. Moto ya l'État soki omoni ye, eza respect. Oyo ezali liloba ya Baebele. Bokonzi ekozongela biso moko. Lokoso moindo amoni mpasi mingi, biso moko tokodiriger. Likambo si ekomaki, tokoki kozala contre l'État te. Biso gouverneur ye, toyambi ye biso nyonso na esengo. Mpo na nini l'État ya biso? Tokoki kozala contre l'État te. Bango bazosala makambo wana, bazalaka na respect te. Mais bango balingi bazala évangile, nsambwadi, il faut pas critiquer, surtout bo ba minduki awa. Tozala na minduki te na ndako. Wana bakomi lokuta. Awa baleta baya mikolo nyonso. Batambola. Baza mpe na bamalele mpo na koyeba nini ezali awa. Minduki, babiso tokende koloba ke makambo na minduki. Awa bakende kobima na mayele, yo mpe kochanter na bango ezanga ntina. Lokuta na yo wana ekomisa yo ngambo un jour. Yo oza kokolia, ozali koyekola yo makambo nasala mpasi, ekoki kosalama te. Biso tozalaka contre l'État te, tozala l'État. Na ndenge tozala l'État, tosengaki conférence ya liboso esalamaki. Oyo tolobelaki makambo ya tata Simon Kimbangu na mama Kimpa Vita. Ya mibale, tosengaki mpenza mpona mama Mwilu amata na Yerusalemi. L'État esali nzela. Tosali lisusu conférence mibale ya bato ya mayele bayaki, ba professeur ya ndenge na ndenge, mpona kolobela likambo ya tata Simon Kimbangu. L'État mpe apesaki nzela. Révision ya conseil kobima tata Simon Kimbangu. L'État mpe apesaki nzela. Parce que biso toza nsima ya l'État. L'État oyo alobi, yango nde tokosala. Bango baza komema lokuta, mpasi ekoyela bango. Baza koluka moyen te, mpasi ekota na lingomba, mais Nzambe azali kotala. Mpasi wana ezokela ye moko, kasi lingomba te. Bango elekaki na koloba ke, tant que tata aza na boloko, bana bazalaka na mpasi. Na 94, Kayenda asengaki babimisa tata Simon Kimbangu. Mais esalamaki te. Ye moko alobi, après 20 ans, bino bozwa na boloko. 20 ans eloko wana. Toza kokoka soki miracle nini po tobebisa lingomba ya tata Simon Kimbangu. Biso bato tobangisa bato ya solo, tolakisa ke tolingi Nzambe na biso. Tokolemba te na likambo oyo. Tokolemba te, tokolemba te. Bayebani oyo baza komema lokuta, soki baluki bango, mpasi nde ekozongela epai na bango. Toyebi bien, baza na esengo na biso te, oyo bazomona libumu oyo evandi na ngambo ya papa ya Yuda. Ngai nakufa lelo, papa Nzambe akufa lelo, papa Mère akufa lelo. Biso mpe tokoti na makambo wana, kasi tata alobaki na bango boye: oyo bakolanda yo, ya ye wana. Oyo bakoboya, akende na bango. Nzambe soki alobi likambo, amonaki, ayebaki. Po ntango papa atindaki nga na Kasa-Vubu, bakokaki na papa kuna, atindi nga toke, na bato ya Kinshasa bayaki, mais oyo elekaki kuna, monaki ya solo likambo ezalaki. Oyo bato mayele kosantu mpenza, papa ndenge aye na Kasa-Vubu, oyo ekomi kuna, kokamwa ezalaki na bandeko na biso. Ezalaki groupe misato. Groupe Oyo mosusu bayinaki bakoma bana. Oyo mosusu bazotala kaka na miso. Toye komona nde triage. Triage wana ezo continuer. Tozosentir likambo wana. Tala ba cimetière bakei. Ezomonana. Tala makambo ekomi na lingomba unique. Na bamosusu bazali, biso tokangami kaka na Nkamba. Triage bakosala kaka, kino ya solo bakomona bakotikala. Mingi ba-antenne ezali awa na Nkamba, koloba makambo eza koleka na Nkamba, kofunda, kolakisa, kuna balobi, papa Charles, kuna lingomba boye. Toyebi, tomonaka. Kasi balobi na ye, yo vanda, ovanda na Nkamba. Bongo yo okotala biso. Ah, ezali na Nkamba. Eza koloba mingi te, Nkamba azobimisa bato. Caractère. Kuna misato, tobimaka na ndako ya Nzambe, na bansaki bato, balobaki mingi. Mais ezo continuer ti sikoyo, evangile ya Yesu, tobongisa. Yerusalemi eza na makambo mingi. Mosusu eza ya biso moni yango, mais mosusu eza ya molimo. Oyo ya molimo toyebi yango te. Yo mpe soki omoni que moto abimi na Nkamba, kolobaloba te mpo na nini babimisi ye. Tozobimisa ye, tovanda na Nzambe, kokima te, sambelaka. Parce que likambo ezali oyo babengaki nga, ndako ya Nzambe nakende lisusu te. Toboyi te maleko ya mabe ezala na Nkamba. Kuna okei sambela na yo, osilaka kaka makambo ya lingomba, landa. Masese oyo topesaki eza na ntina. Eza na kati ya Bible. Nkolo Yesu alobaka masese wana. Mpo lelo oyo, makambo oza komona ya mabe, totala kaka na miso te. Papa Mfumu Mbanza aza koloba te, mbika esalamaka ko, babokolaka mabe te. Toza kosenga mpasi esila. Moyen mpasi esila ezali te, tant que mabe eza kaka. Tomoni place, toyeba place tozokende. Balobaki te 2009, étoile emonaki awa na Nkamba, toloba na Afrique, ekasi Europe mobimba. Bandaki le 25 mai 2009. Ntango toye kobimisa mama oyo, sanza ya moko, nde likambo wana emonanaki. Toyebi makambo eza ebele na libanda bazozela biso. Boyeba mpe te, awa tozala kolamuka. Bato ya mabe bazosala ba réunion. Baza koluka banzoto ya biso, ya ngai, ya papa Sango, ya papa Mbemba. Nayebi te soki nyonso na Nkamba, toyebi te. Mais biso tuna parité ya loi. Biso batika, biso kotika. Ndenge tokotambusa misala ya lingomba. Papa mpe azalaki sikoyo ya ye, ndenge nini akomaka na Yerusalemi, tala mpe misala, talisa misala. Bamosusu bazalaki mosika, même bazalaki na Kinshasa. Mais moto na moto aza na likambo na ye alakisaki. Kasi lelo oyo ezala te ete bakotoli place, bazali koyede. Ye alobi te, soki bayoki bino, ça va, soki bayoki te, bakenda bango. Biso mpo na bongo, toza na bobangi te. Toyebi mpe te bakotika biso te. Ta bafingi, ta balobi, tokende kaka liboso. Oyo ayoki, asala. Oyo ayoki na ye te, avandi na ye. Mais likambo kofuta eza malamu te. Toyebi te bisengo eza koya, mpasi mpe ezali koya, kolela mpe ekozala ntango wana. Je te dis. Volonté. kizadi, mpasi zina zikoya, kulela leka. Espiritu Nzambi ni ke. Na ntangu ya Nkulu Yesu mpe ezalaka makasi. Azalaki menacé. Kofunda kuna ye. Kosala ba drame. Mais ya oyo ya Nzambe, opesa na Nzambe. Ya César, opesa na César. Biso mpe tozali wana, apolitique. Ntango tozalaka nsima ya mokonzi, apolitique. Donc, tozala mayele. L'État azalaka te likambo, azalaka malembe malembe. Soki ya solo, akoyebisa bino ya solo. Kolanda te, eza échec. Mais soki ozali kokosa, ye mpe akolanda, mpe akobenga lokuta. Yo kozali lokuta, bakangi yo. Apolitique. Tolanda oyo batata batikela biso. Tosambelaka, tosengaka kimia. Bitumba mpe mingi te. Biso toza na devoir na biso, batonga Yerusalemi. Un coin tranquille, esika wana. Soki tozokoluka banzoto na biso, bino kaka. Pamba te mokili jalousie eleki mingi. Biso tozolakisa mpe mosala. Tozali kotonga, tozali kosala. Wana nde Nzambe asepelaka. Mais bitumba te, kozala te, omoni lokola oza ya biso te. Yango papa Yannick alobi, mpe tozongi kotanga makambo nyonso po tozala ye. Mais na CC, tozosala ba réunion, bato bakufa, bato bakufa, bato baselela, kuna biso tozali te. Ekoki kosalama na libongo na biso te, tozala mayele. Biso toyebi te batata batika biso, po ete tosengaka kimia ezala mokili. Moni, papa Kutu, papa Daniel alobi, ah, biso tokende biso. Toboyi komona makila na miso. Ye Nkolo Yesu alingaki, alobaki tosala moto, ye atikala na bato na ye. Papa amoni mpasi. Ntango makambo ezalaki na Kinshasa, ye azali kuna. 11 mois ekoki, façon. Bamosusu balobi, ah, okende ndenge wana te, kimia ezali awa. Papa alobi te. Soki nake te, ndenge nazomona na Brazza, mpasi. Ntango aye, kuna mpe makambo evandi kimia. Kasi toyebaka sens te, soki papa alobi boye, soki balobeli makambo.